andal dito ay. Mo jud mi sila dito mi sa kanang bagong naabot jud mi. Kamu jud mga bata mo nagpabadlong jud mo. Give her a reason to believe in Abot life na and tayo. destiny. Dreaming of stars. Unsa man ang simaw? Anong tawagon jud ninyo simaw? Nagsige ko promise ninyo, dili to mo biyaan kisa kung kinaunsa pa. I hope that you always remember me. Goodbye. Love, Arman.